Норманди форматехь Парижехь гулъелла саммит йоьрзуш, Оьрсийчоьнан президента Путин Владимира комментари йина Берлинехь нохчо Хангошвили Зеламха верах лаьцна. И стаг оха лохуш вара, вуно къиза зуламаш дина, дукха цӀий Ӏанийна вара иза, аьлла Путина. Цо бахарехь, цунна ца хаьа Хангошвилих хилларг. Зуламхойн гӀеранехь хӀуъа а хила тарло. Ткъа стаг верна аьттехьа бехке боцу Оьрсийчоьнан дипломаташ Германера арабахар нийса дац аьлла хета Путинна. Оьрсийчоьнан премьер-министр, ФСБ директор Ӏийначу Степашин Сергейс дӀахьедина, Нохчийчуьра оьрсий, кхечу къоман нах дӀабахар Оьрсийчоьнна боккха эшам бу аьлла. Цунна хетарехь, оьрсийн хӀусамаш дӀалоьцуш хьийзина нохчийн талорхой, шайн махкахь хьалхара тӀом боьдуш. Цу тӀе эскарша бомбанаш етташ йохийна оьрсий бехаш хилла Соьлжа-ГӀалин центр. Амма ца боху Степашина, хьенан бомбанаш йохийра Нохчийчоьнан шахьар. Кху шеран 11 баттахь Нохчийчуьрчу пурса тоьпаш махкахошка охьадиллийтина тоьках, йовхонах долуш хилла 1 миллиард сов сом. Нохчийчуьрчу прессо дийцарехь, наха сихо а дӀало шайна тӀехь тоьках, йовхонах, хих гулделла ахчанаш, пурса тоьпаш уьш дӀадеха кест-кеста декхархойн хӀусамашка эхар бахьана долуш. Делахь а пурса тоьпаш мел дӀадехарх ахча дӀа а ца делла, административан жоьпалле озийна Нохчийчуьра 300 декхархо. Оьрсийчуьра аравала дихкина ву Ӏедалан ахча шайна тӀехьарчорна 10 эзар сов махкара вахархо. Маршо радион цхьаболу хаамаш бара уьш. Алсам уьш беша а, ган а, хаза а шу йиш ю тхан сайта тӀехь, социал машанашкахь.